na ibag nga malim tayo amin apo. Siyak ni Michael Romano, taga-Sagada, dati akmat lang nagtatrabaho iti National Commission on Indigenous Peoples nung nag-retire ako iti January. Iti dayto nga malun, umayak makisistorya kada kayo maipanggap iti Indigenous Peoples Rights Act. Ngayong sakbay nga discussion tayo di Indigenous Peoples Rights Act, importante nga awatin tayo no sino dagijay damakon ko na nga Indigenous Peoples ken apay nga Indigenous Peoples da. Importante mutlaen nga adanon tayo dagijay kasasaad nga dinalan ti makungkuna nga Indigenous Peoples no mas maawatan tayo ang anya diyay ibagbagan ti Indigenous Peoples Rights Act. Nung diyay kutaan tayo nga discussen amin itatanga malin at idog unay diyay nga diskusyon. Baka no discussen tayo tata anak na maamo no man ano sa nyo nga agtutugaw iti unog ti may isang oras iti sangon ti radio ken baka ma-overload unay jay information ket narigat nga sumagipsip jay istoryahan tayo. Iso nga ti aramidot ket gudwa-gudwa et diyay portions ti IPRA. Sakbay nga mapanak iti IPRA ti umuna nga discussion tayo pa itatak ket maipanggit iti Indigenous Peoples. Sino dagitoy ayan na ti makabirukan da dito Pilipinas ken apay nga adda ti makunkuna nga IT. Yung introduction pa iti IPRA dayti ket akre nga ti kayat na sa uwan ket Indigenous Peoples Rights Act. Ti kayat na sa uwan ti act ket may sang limpeg para kadagiti iso nga literal na i-transfer tayo the Indigenous Peoples Rights Act ket limpeg para iti kalimtegan dagitoy na insigudan nga umili. May naipasa na pirmaan dayti idi 1997 maawagan daytoy nga Republic Act 8371. Republic Act kayat na sa uwan bininsa-binsan pay dagitoy ko congressman ijay kongreso ken dagitoy da si senador ijay senado sadan to pinagmaymaysa dagijay pinagmaymaysa dagijay discussions da ungana inaramid da nga maymaysa nga dokumento nga impapirmada iti presidente iti Pilipinas ni Presidente Fidel Ramos isuna ti ng pirma ijay lintog idi October 29, 1997. Yung haan nga nagrugi ti IPRA iti panakapanday ijay kongreso ken ijay senado ana ti IPRA ket nagapumit laeng kadagitoy da Indigenous Peoples nagapumit laeng kadagitoy da IP babaen iti kasasaad da babaen iti panagsupyat da ijay haan nga nasayat nga kasasaad da iti naduma-duma nga pirma ti panakilaban ken panagkaykaysa among themselves nya iso nga isuda mutlaen ti nagapua na daytoy nga linteg. Sino ti Indigenous Peoples? No kuna tayo nga Indigenous iso daytoy jay makunkuna nga nainsigudan iti maysa nga lugar uno original ijay maysa nga lugar. Sigud da nga nanagyan jay idi ugma pailaen ket addada jay uno iti kunata iti Sagada id kasin addadan ijay. Take note nga karkaro dagiti da estudyante dagiti da agisursuro nga day Indigenous Peoples ket addati esna. So plural lagari din jay people kinabilan da pa lang iti es deliberate jay paragikabil da iti es
at ma-emphasize nga ti indigenous peoples ket haan nga agpapariho. Naduma-duma ti panag-ugalin ti indigenous peoples na duma-duma ti itsura da. At dati tendency na gamin kadagitoy da haan nga indigenous nga i-homogenize o no panangkita da iti indigenous peoples ket may sada. Kaslangan mo kitain nyo dagiti reading materials pas nga rigan ti DepEd nya ti description da iti igurot ket kaslangan jay panangkita da iti aitas nya panangkita da iti indigenous peoples papariho dagiti nga nangisit pandak kulot tibok da ngamaan nga agpaysudiyay. Ti indigenous peoples, kaslamat lang ti ordinary na Pilipino, adda ti pandak, adda ti dangkaw, adda ti napudaw, adda ti nangisit, adda ti nasimpet, adda ti tarantado. Ngam uray to pa iti aita, no kitan kayo ti aita, ket haan nga agpapariho, haan nga kayat nga sa una, amin nga aita ket pandak, na nakikita ti ay tapos narigan dito apayaw ket nagdadangkaw da at idugwa siguro mga 5'4" tikas jay ti height da. Iso nga jay S iti indigenous peoples ket deliberate di ay tapno ibaga na nga ti indigenous peoples ket masabasabali. Uray lang tupay ito'y sagada pas ngarigan ti tagapiglisan ket ada pagsabalian na iti tagatitupan. Ti tagatitupan ada pagsabalian na iti tagapoblasyon no maipapan iti ug-ugali ken even iti panagsasao. Ti NCIP kunada adda kanu ti 110 nga grupo ti indigenous peoples iti entero nga Pilipinas. Aduan kadagitoy ket mabirukan ijay Mindanao. Mapan na 60% iti indigenous peoples ti Pilipinas ket adda ijay Mindanao. Tas iti manubo nga adda iti nalawa nga lugar ti Bukidnon, Agusan ken Davao. Ditoy Luzon ket 35% iti amin nga ay 35% da iti amin nga IP ti Pilipinas. Iti 35% nga daytoy kaaduan ket nakakonsentrate iti Cordillera Administrative Region. Diyan nabati nga 5% ket mabirukan da ijay naduma-duma nga isla ti Visayas. Iti Cordillera nga iso ti nakakonsentratan ti kaduan nga IP ti Luzon adda ti mapan 14 nga IP groups according to NCIP. Daytoy ti makunkuna nga kankanaay iti mabirukan ditoy Benguet ken Mountain Province isuda ti kaduan ti bilang na iti Cordillera. Addamot laeng ti makunkuna nga Ibaluy, Kalanguya, Iwak, ken Karaw, ijay Benguet. Kankanaay, Apply, Buntot, Balangaw, Haki, ken Gaddang, iti Mountain Province. Addamot laeng ti Kalinga, yung ti Kalinga, adu-adumot laeng ti subgroups na daytoy. Adda ti Tinggian iti Abra, yung ti Tinggian adumit laeng tinaduma-duma nga subgroups na kaslati maeng nga may sa nga mabirukan ditoy Tubo Abra. Addamit laeng ti itoy Ifugao, addamit ti Tuwali, Ayangan ken Kalanguya. Ijay apayaw adda ti Isnag wenno Isnag ken adda ijay ti makunkuna nga Aitas. Iti Balangaw ditoy Eastern Mountain Province ket adu-adu ti mang question kadagitoy taga Eastern Mountain Province mismo. Iti NCIP ti Balangaw ket amin nga taga Eastern Mountain Province except ti Gaddang.
Ya? Nung lumapan kay J. Balig, madida kayat nga maawagan nga balangaw. Haan kami nga balangaw, fiyalig kami. Haan kami nga balangaw, katsakwan kami. In fact, dito nga issue kat in petition da, in submit da ijay Central Office ti National Commission on Indigenous Peoples. Uray ti apply adamot lain ti issue na dito yan ti dadto na kunada ti apply ket direction haan nga ethno-linguistic group haan nga kasla iti kankanaoy nga base iti panagsasaon no ibaloy ti kitaan tayo dagito da tagapidlisan nga adagay sagada. Siyempre itata apply kunada iti bagida. Nung lumapan ka ijay Madela ijay Quirino Province adda ti Pidlisan Barangay ijay Madela. Classification ti in CIP Region 2 kaday Suda ket kan-kanaoy haan nga apply. So adda ti kasapulan nga maplansya kadagiti da nagnagan ti grupo nga hopefully dumtong ti tiyempo nga maayos dagitoy. No siyak ididamdamo ti panangkita ko medyo i-dismiss ko dagiti da nagnagan nga haan ko mga DIT pagfukusan tayo ti issue kasi ti panunot ko idi nya nung lumapan ka gamin iti komunidad mapan kapas nga rigan ijay fiyalig jay katsakran jay lias ket kagurgura da nga mauawagan da nga balangaw. Adda sa ludsod ti Ilocano na insigudan da iti ka-Ilocanoan. Kaslamit dagitoy tagtagalog na insigudan da ijay ilida nga katagalogan. Dagitoy da Cebuano na insigudan da ijay ilida ijay Cebu. Ngayon mauawagan da ba nga IP? Titisobat ket haan nga considered nga IP dagitoy da Ilocano, dagitoy da Tagalog, dagitoy da Cebuano. Kabilang da iti makunkunang Filipino majority. Ngam agpaiso na insigudan da ijay ilida. Maawatan tayo kung nalaksig iti na insigudan da iti lugar nga ayan da ti maysa nga may pinaka karakter dagito da IP ket isuda tinang survive iti makunkuna nga colonization, especially iti tiyempo ti Espanyol. Idi in may ti Espanyol iti ili tayo sinakop dati nalawa nga ili iti Pilipinas. Sinakop da dito iti naunod nga iti lasod ti nasurok nga 300 talugasot nga taon. So ijay talugasot nga taon mabayad diyay mga generation diyay. So masukatanda dagijay panagpamati dagijay ugali dagijay kultura ti nasakop da nga nasakop da nga parti ti Pilipinas. Dagitoy da nasakop ti Kastila iti unod ti talugasot nga taon, nasurok talugasot nga taon, ket nalipatan da dagijay nainsigudan na ugali da ken pamati ti ninuno da nga kuna tayo nga nalipatan dan payo nga dati ket paswari nga nalipatan da nga dati ket agbabaag da nalipatan da nga dati ket tatatuan damit lang ti bagbagida
nalipatan da nga pati isuda ket addati headhunting practices da. Yung addamat ti haan nga nasakop ti Kastila. Dagiti handa nga nasakop, tuloy-tuloy dyan na insigudan nga panati kan ugali, iso nga ti Kastila ket effectively dinivide da ti Pilipinas, dinivide da isuda iti makunkunang nga colonized majority ken uncolonized minority. Majority diay na-colonize, minority daytoy haan nga na-colonize. Tino dagiti uncolonized minority. Isuda tatta ti makunkuna nga indigenous peoples. Una daytoy may sanga amamot. Kas ano nga maibagan nga ay pika, kat adamot tunon ti simbaan ijay ilyo. Na Kristyanuan kami tunon. Haan na nga kayat nga sa uwan mo na Kristyanuan ka, kat haan ka nga IP. Kakaaduan ka datoy ti Cordillera, although Kristiyano tayo yan, ti adadun nga taga Cordillera, napigsanat tagit panagtingin tayo, iti makunkuna nga na insigudan nga kaugaluan. Ulay mo at matan tayo ijay simbaan, aramidin tayo na tajay nainsigudan nga practice nga panagliwalo tayo, nainsigudan nga panakisarita kadagitoy da espiritu tayo nga pinmanaw nga nangununano da tayo. Pagsubli tayo ijay colonized majority ken uncolonized minority. Nagdakkel ti problema nga inted na daytoy. Pas ngarigan ti panakatukaw ti kontrol dagiti IP iti daga ken kinabaknang ti dagada ket nagramot iti kastoy nga division. Ti diskriminasyon nga nuhaan nga umno nga panangkita iti IP ket nagramot mutlaeng iti daytoy nga division. Isudag ito yung tirason no apay nga ti IP ket adda ti sitwasyon nga nakurapay ken mapantanawan iti panagduras. Dayto iti sumaruno nga i-explicar tayo iti umay manon nga Domingo nga panagsasabat tayo. Ket sapay kumata dayto nga nagsasaritaan kayo tata ket adda ti sinumrek adda ti naagan tayo nga mausag tayo nitlaeng no agsasalita tayo tunanen iti umay nga Domingo. Thank you very much ken good luck to one and all.